ينطق. باي باي. Salut, je me présente, Adi de la classe 6. Enchantée. Je vous invite à boire quelque chose ? Non, merci. وعاون طيب انا كنت فين وصلتي؟ انا غادي نوض الصبح. اي بابا اش كدير انت تما؟ هاي نوض نوض هاد الشيء ماشي دلال سير غسل يديك حتى هذاك الشيء وسير غسل يديك ودابا توصل حوايجك سير سير غتشوفك جداتك عاوتاني بدات تغوت واش قدك صباغه؟ لا صبري ولا ما قدريش راه قلتها لمدى باش غادي تجيب لي صباغه مامي وليدي وليدي على هاد الولاد عندك ما كيحشمونا من الصغير ولا من الكبير maman la prof de sport m'avait demandé de m'inscrire dans un club c'est possible tu sais que notre budget est limité cette année-ci on vient juste de démarrer notre affaire je comprends ça va nous demander des sacrifices terribles merci on demande à ton père d'abord hein. بقينا كاع كنشوفوك يا وليدي فين عغاطس كيدير مع الخدمه وفين وصلتي ما نخبيش عليك امي الفلوس اللي جبنا معنا تقاضى والارض مازال خسر الفلوس ومازال خسر الخدمه ايوا والمعمول والمعمول ها ايفلين كتحاول ندبر شويه الفلوس عاوتاني عاوتاني ايفلين كتسلف واش غنديرو ايفلين دابا اللي تقدر تسلف من فرنسا ما هنا راه وصلنا للبلافون ديالنا مع القرض وليدي هادشي راه ولا يخوف عندك وليدي نمشيو نلقاو لها امي انتي الحق ديالك ما تخافيش عليه محفظ في الصون وليدي دابا انا داوي على حقي على شكون انت وشكون انا ايوا ايفلين داير معاها شي كتفه ولا عتيقه ومحبه بيناتكم هي حقها ما خصهاش تسمح فيه وانا ما نقدرش نضيعها ويل الشيطان يا وليدي على حنا نقدروا معلم معلم اش عفاك واخا بدر سالي بابا سالي على نمبر 1 برافو عليك فين ماماك هذيك لو بانتر السلام سالي شريف ça va ça va t'es sorti tôt oui il y avait plus rien à faire ah bah tant mieux comme ça on va sortir avec les enfants oui si tu veux Cassoulatoun ou alors casse-pied tu peux mettre aussi. non, cassoulatoun ça veut dire c'est une femme adorable. Oh là là, c'est compliqué cassoulatoun. Hein? t'as pas un truc plus. Cassoulatoun c'est gentil, ça veut dire intelligent. Franchement, je pensais pas que la vie allait reprendre comme ça dans ces étapes. Oui, mais quand même, il reste beaucoup de choses à faire. Bon, je te fais confiance, ça va bien se passer. Inch'Allah. Je crois que je vais vendre la voiture pour acheter un pick-up. Ça t'aidera pour le transport du matériel. Ça va pas?
Tu en as besoin avec les enfants. Ouf. Je peux conduire un pick-up, moi. Je suis la femme d'un fella, non? كنا ننتظر المساء بلهفة كبيرة فصلة. نقصد الساحة المجاورة لحينا. رضوان، علاش ما كتكتبش؟ كترسام تدرس من الدروس ديالك ما كامل، علاش جبت لي الدفات الاخرين؟ يلا فرنسيه كانت مزيان ومنظمها مزيان، علاش ما ديرش بحال هكا في العربيه؟ حمش العربيه ساده، تيقولنا رضوان في الساحه فرنساوي احسن من العربيه وسهل منها، وتيضحك علينا حيت ما تنعرفوش الفرنسيه بحالو. بصحة شي رضوان تخسي بافيس كلجيس. قولوا الساده راك في حصه اللغه العربيه، خاصك تعرف بلي في المدرسه الفرنسيه والعربيه بحال بحال، خاصنا نهتموا بهم بزوج، فهمتي؟ Tu as parlé avec tes parents? Oui. Ils sont d'accord? Oui, ils étaient d'accord. Très bien. Écoute, il y a une préparation sérieuse qui nous attend. Il faut que tu prépares le dossier le plus vite possible. D'accord, pas de problème. Et à la salle, Kassim Dielk. Au revoir. Voilà. C'est. نمشي عند الحاج علي نشوف ليه يقدر يدير بانينا. سير قول لي على راه ما يخسرش. يلاه صافي وانت الله يرحم والديك لما دوز عند الحاج شوف له حتى شي حاجه. يلا يلا سير. ربيعه شعلي على الغدا بنيتي راه الدراري يقربوا يجيو من المدرسه. سيري الله يرضي عليك. فالقوم قاسين تخلصوا فيهم. ماشي شغلنا. ماشي شغلكم. معلوم شغلكم. خاصكم تكونوا بحال الخوت. يلا يلا زيد قدام. يلا زيد. الله يغدي عليكم. واه والديكم تيخلصوا عليكم الفلوس باش تقراو ماشي باش تلعبوا. ومن اليوم بقيتوا تعاودوا. يلا الله يهنيكم. Nous avons une ferme. Ah ben c'est bien, vous avez de la chance. C'est ce qu'il faut pour la ferme. Et je voulais vous demander oui. Éventuellement, est-ce que je peux vendre un véhicule pour faire un échange? Aucun problème, on peut faire une reprise. Ah, c'est formidable. Mais ça dépend de l'état de votre véhicule. Ah ben, je vais vous le montrer, puis vous me direz. Hein. Vous serez toujours la bienvenue, madame. Merci. On est là pour vous servir. Mais de toute façon, je dois revenir avec mon mari, parce que c'est lui qui décide, en fait, si on achète ou pas. Vous êtes le bienvenu. D'accord, merci bien.
سلام مامي. السلام عليكم. أنت تنزل هذيك القرية من يديك. أجي لهنا دخل شكرتك للباع. يا ودي بارك الله بالقنينات راه سممتيهم. بسم الله الرحمن الرحيم جيتي تاني. هذاك الفويليدي اللي فيه الورقة تشيبيه قطعته بالمقص وعطيت الربيعه تمسح بيه الغبره سوليه سفيره ما تا با دوا انت فيك احسن لك راسك بنيتي انت لاباس كله عريان واش باقي الحياه في هاد الدار ايوا الله يسر الله يرد بيكم بنيتي الله يسر إيفلين عندي معاك شي كلام. هذيك البنت عجباك ياك ما مكسيه ما عريانه واخا حتى راعيتو شويه راه حرام هادشي اللي كديرو. Qu'est-ce qu'il y a ? Rien. C'est-à-dire ? La grand-mère a déchiré mon t-shirt. Non. Mais c'est la catastrophe. Non, arrête, je sais pas, c'est rien. Non, mais c'est horrible. Elle est chiante, hein ? Ça va s'arranger. Les vaccinations ? Oui, sans problème. Et le forage ? Ça s'est bien passé ? Très bien. Le Hajj Ali m'a dépanné. Heureusement. Mais le Hajj ? C'est pas moi qu'il faut demander ça. Hajj ? Elle est dans sa chambre. Papa ? Oui ? Tu dois absolument me trouver une solution avec ta mère parce que là, j'en ai marre. Avec qui ? Ta mère. Voilà, je connais ma mère. Ma mère, elle est jdetk. Un peu de respect, s'il te plaît, Nadia. Écoute, elle est tout le temps sur son dos. Elle arrête pas de se mêler de ses affaires. Bébé, attends, n'arrête pas de gueuler dessus. Voilà. Toi, tais-toi et mange. Oh, ça va. Laisse-les parler, chérie, c'est pas grave. Tout le monde a le droit de parler, Fadar. Mais rien, Nadia. Non, mais elle est bon, qu'est-ce que t'as ? Qu'est-ce qu'il a fait ? Ce qu'on a dit ? C'est pas grave, je vais. Mange. Chérie. Oui. Pourquoi tu t'énerves ? Parce qu'on t'a oublié de dire que c'est ma mère. Je ne peux pas la changer. Mais elle dirait rien. Mais c'est pas le problème. Au final, mouchkil ? Mouchkil ? C'est qu'elle essaye toujours d'imposer ses manières à elle. Les enfants sont pas habitués à ce genre d'éducation. Tu sais qu'elle a très mal réagi avec Nadia. Oui, je sais. Ma mère m'a raconté. Oubin oubin que ma mère a le haq. Qu'est-ce qu'elle a le haq ? Chérie, qu'est-ce que tu sais, Billy, ma mère, elle fait partie d'une génération qui n'a rien à voir avec la nôtre. D'accord. C'est pas grave. D'accord ? Tu viens manger ? Non, merci. Oui ? Non, j'ai pas faim. Ouf.
النظام الذي يسود ويحكم العالم اليوم والذي تتزعمه الولايات المتحدة الأمريكية له مصطلح جديد وشائع في الصحف والمجلات والأخبار. ما اسم هذا المصطلح؟ نعم، العولمة. صحيح، العولمة. شوفي شحال هذه الساعة، آخر مرة نسمح لك تدخلي متأخرة. يلا بلاصتي. مسكينة عجبها راسها. إذن في نظركم ما هو المصطلح الذي يجب أن نقول؟ هل نقول صراع الحضارات أم حوار الحضارات؟ أجل، حوار الحضارات. إذن يجب علي أن أحترم ثقافة الآخر كما يجب على الآخر أن يحترم ثقافتي، حتى لا يسود بيننا العداء والخصام وربما الحرب لا قدر الله. إذا كان هذا الآخر ما كيحترمش ثقافتي، كيلبس لباس وكيستفزني وكيعمل حركات كتهيج مشاعري، كيفاش غادي نتعامل؟ أغيت جو سيك تو في أليزيون موا. نادية، نحن في حصة مادة اللغة العربية، وحتى لا يكون الحوار ثنائيا تنشوف بأن زميلك مع الحق في مقال. كون جيتي أون فرانس جيتي ليبر دو ميز أكت. وحينما كنت في فرنسا تدخلين القسمة متأخرة هكذا بحرية. بونجور. أهلا، تفضلي. أش حب خاطر أستاذة؟ جبتك اللائحة ديال التلاميذ اللي غادي يشاركوا في البطولة. مزيان، وشحال من تلميذ مشارك من المؤسسة ديالنا؟ عندنا تقريبا شي 15 تلميذ، ومن بعد غنختار الاحسن. وكاين شي مستوى مزيان بعدا اللي نقدروا نقولوا ناخذوا به شي ميداليه ولا لا؟ فمال، عندنا واحد البنيته ممتازه في السباحه، غير هي ما كتمرنش بجديه. شوف اللائحه. شو سميتها؟ ناديه الناجي، سي صا؟ اكزاكتومون. طيب، هل اللائحه عندي؟ انا غادي نشوف مع الحراسه العامه. كم سيكون التنسيق ما بينكم وما بين اساتذه المواد الاخرى؟ السياسي، تابعوا المطالعه ديالكم. خذ انت المحفظه ديالك دير حداك. هادو التلاميذ اللي قلت لي عندهم ساعه خاويات الصباح. مزيان. أنت شد الحالة ديال فراسك. ما عنديش باش نحس. ما عندكش باش تحسن وعندك باش تفتلو. دير عقلك واخا. غدا ما نبغيش نشوفك في هذه الحالة هذه. فهم؟ عقل على هذا أستاذ. إيوا أنت شد اللبس جاية لابسة. تكيلاي لي نورمال. شو سميتك؟ ناجي الناجي. ايوا انت استاذه ديال التربيه البدنيه كتنوى بك، وكان من جانبك حتى انتيا تجي لابسه الطبيعيه فحالك فحال البنات. شو عليك كنت؟ ابون؟ هذه ما تجيش غدا حتى تجي مع ولي امرها. Quand tu penses, Nadia? Je pense retourner en France. Pourquoi le Maroc te plaît pas? C'est pas question qui me plaît pas, mais c'est un monde nouveau et j'ai beaucoup de mal à m'y habituer. Pourquoi tu ris? Tu m'as fait penser à mon oncle à la campagne. Un jour, il a acheté un mouton, il l'a mis avec les autres, et tous les moutons commençaient à le battre. C'est ce qu'il m'a dit? Non, je sais pas. Il m'a dit que le mouton était encore nouveau et qu'ils ont du mal à s'habituer à lui. Tu sais, Adil, t'as un kan de l'hak. C'est pareil pour les hommes et les animaux. Ils ont du mal à s'y habituer à un monde nouveau pour eux. Salam alaikum. Qu'est-ce que tu fais ici? Gelsin. Gelsin?
الو لي كارت الو شنو هادشي كارت مدرسه كتبان لك شي مدرسه انا في هاد الخلالي راه كارت ناسيونال ما عزاش معايا وانتي زيدو معايا زيدو فين ماشي بلاصه التصوير هنا زيدو سي شتا كومبا Allez, allez. À plus. À bientôt. Hein. Salut. Salut, John. Ciao. J'ai dit qu'on rentre à l'hôtel. C'est un copain. Copain. C'est John, un ami. Les adats ou les usul, كتحرم على المرأة تدخل راجل براني لدارها وراجلها ما كاينش. Compris? Compris. ماشي شغلك كيفاش ماشي شغلي شغلي قالك ودار ولدي هذا وبلاتي يجي ابراهيم وتشوفي حجه ماشي شغلك شغلي قالك قلت لك الراجل ما يدخلش لدار ولدي هو ما كاينش حجه tu m'énerve voilà ça y est ouf ouf j'en ai marre فين وصلت الو الو شكون شكون معايا وليدي البوليس ce qu'on a fait est dans l'intérêt de votre fille sa présence toute seule dans un lieu désert et vide en compagnie d'un jeune homme qui n'a pas de papier d'identité ni de sa moto croyez-moi ça aurait pu lui causer beaucoup de problèmes Merci, commissaire. Je vous en prie. Allez. Au revoir. Au revoir, commissaire. Oui, j'ai pravé. وويلي وليدي بيتي هاد النفس عندك على من ورتيها عقول ليا مالك على هاد ودود القلب عبي هادشي كاع اللي قلت لك مادام فاتحه قهوه في الدار والبيت قبطوها البوليس والتاني بالا ولكن حاجه الفو با اكزاجيري كنتي معاها في الدار ايوا ملي مالكوش ها الحجه دابا شوف كلشي عنده الحد اه غير بردي وفهميني كيفاش تنادي قبطوها البوليس ودي مالش كتغوتي غير فهميني الحاجة ماشي غير هادي الحاجة هي فاش كاملة الحاجة Ça va, c'est bon, le problème est réglé. Comment ça, le problème est réglé? Wesh, le 24 fait le commissariat ou que tu voulais le problème est réglé? Imagine, Tilena. Viens ici. Viens, s'il te plaît. Laisse-la, c'est bon, c'est pas grave. Viens ici. Et viens, s'il te plaît. Khalid, on a plus l'a dit. Là. Machin à quoi, machin à quoi. Vas-y, viens continuer. J'étais avec Adil. Avec Adil, fine. Au bord de la mer. Au bord de la mer? T'es safe, Tkana? D'accord. Et moi? Laisse-la. S'il te plaît. Hein? Bon, qu'est-ce que c'est pas toi, mon mari, d'abord. Thank you.
ومالك تخمم يا سي ابراهيم؟ مالك مخلوب لك الكيران ولا مالك شادي؟ الولاده ودي على الولاد. ايش غدير سعف؟ سعف الجيره ما وش كي تاعنا احنا. شحال قدمنا لما يسعف. الولاد رحمه لهم ثقيل. دابا انا المشكل ماشي غير في الدراري. حتى الحاجه ما تفهمت ليش مع المراه. هي تجر والمراه تجر والولاد تا هما في المدرسه ما توالفوش. كيحسوا براسهم مخنوقين. خليها الله وصف. كاينين هذوك السكاوي اللي كيقريو الفرنساويه. كاينين. اييه. علاش ما تدخلش الدراري ولادك ويتلاقاو مع هذوك هما اللي الفرنساويه ومريضنا ما عندو باس. علاش انا كاع دخلت للبلاد؟ انا بغيت ولادي يطلعوا مغاربه، يعرفوا الاصل ديالهم والبلاد ديالهم. شوف طال الزمان ولا قصار، بنادم اللي كيعيش بلادات الناس شحال ما بقى غادي يحس براسو غريب. ايوا مغطي ديال الناس عريان. وساعة فاش غدير؟ الو؟ وي. داكو داكو، جاريف جاريف. Redouane, dépêche-toi, on va être en retard. Allez, chérie. Nadia ? تعال لي حتى واحد ما باغي يمشي للمدرسه هذا الصباح ياك. تي مالك مالها سير البلوزه ديال المدرسه. فوالا الي اون يفا دي او فوار مامي الي. اللي بغيت نقول لكم كيخصكم تردوا البال شويه مع البنت راها في سن المراهقه والظاهر انها متفتحه اكثر من القياس. بحال اش اسيدي؟ ربما عندها علاقه بشي واحد مثلنا وهذا راه منافي تماما الاخلاق ديال المؤسسه. تو سافي كون هادي اين غولاسيون افيك ان اليف؟ ما سي جوست ان كوبان كلاس. مي جو نو دي با ما مدام ولكن في حدود. صحيح حنا ما غاديش نشوفوا غير السلبيات. فناديه بالرغم من الضعف ديالها في ماده اللغه العربيه فهي تبارك الله ممتازه في مواد اخرى ومن بينها ماده التربيه البدنيه بدليل اننا عاقدين عليها امل كبير في الالعاب المقبله. واخا دابا شنو مطلوب منا؟ احنا متفاهمين الوضع. البنت باش يمكن لها تتاقلم مع الثقافه والتقاليد ديال البلاد ماشي سهل ولكن نحاولوا مجموعين كلها من جهته. انتوما الله يخليكم شويه ديال الصراحه. Alors, qu'est-ce que tu penses de tout ça? Je ne sais pas, je me sens un peu perdu. Je crois qu'on devrait remettre un petit peu d'ordre dans cette famille. Tu as raison. Tiens, tu veux conduire, s'il te plaît? Pourquoi? Un dit d'or. Comme d'accord. Ça te dit d'aller boire un café? Oui. Yal. Oui, le Hajj m'a dit que tu es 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 لا والحاجة لا ولا كانوا ما عندهم عقل زعما تيبولات العقل. ماشي هكا ربيت ولدي على وماشي هكا كنت ناوية وليداتو يكونوا ورانا جداهم زعما. بنتي دروك راه ما عندك ما ديري دروك راه اللي عطاه الله عطاه والدراري دروك راه متبعين عقلية امهم. يا تبعوا عقلية باهم راه حنا في المغرب. وي متفق معاك ويني تاتي الحاجة ما تبقايش مرة مرة خاصك ديري الماء منين يدوز. واصبر تقادة علال ووحدة تجرني الأخرى ها تلشو هلا واو البوليس البوليس اللي عمرني ما عرفت الكوميسارية فين كاينة. والله يهدي مخلق الحاج الله يهدي مخلق. خليوني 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 خليوني. Tu m'aides avant ? Ça va mieux, merci. Ça veut dire qu'on peut parler ? Oui. Alors, par quoi tu veux qu'on commence ?
Il me semble qu'on est là pour les enfants et leur éducation, hein? Oui. Eh bien, je crois que c'est complètement raté. Pourquoi? Leur intégration se passe mal. Pourquoi on les met pas dans une école française? S'il te plaît, Evelyne. Tu sais très bien ce que je pense là-dessus. Là, qu'un acteur, quel est son problème en français? Il faut bien qu'il s'adapte, non? Mais c'est très difficile. Ils ne sont bien ni à l'école, ni à la maison. Ils se sentent étrangers partout. Tu fais allusion à leur grand-mère? Au contraire. Moi, je pense que c'est une très bonne chose. Comme ça, ils vont apprendre des choses qui leur manquaient à l'étranger. Mais pas avec ses manières à elle. S'il te plaît, Evelyne, fais-moi confiance. Suis-moi. Chérie, je t'ai toujours suivie. Hein? Alors, je vais continuer jusqu'au bout. Bon, dis-moi, monsieur le fermier, si on parlait business un peu. Ah, quoi de neuf? À propos de quoi? Le crédit. Je ne l'ai pas encore obtenu. Comme ça, ça va être difficile de continuer. T'inquiète pas, chérie. On va trouver une solution. Je vais voir le pick-up. Oh. Tu as de la monnaie? Oui, comme d'habitude. Salut Nadia. Salut. Je suis désolé si je t'ai créé problème avec ta femme. Moi aussi, j'ai pas compris. On était assis, calme, on parlait, tranquille. Et à la fin, on s'est trouvé au bout du milieu d'un commissariat, alors c'est super. Ouais, c'est vrai qu'on faisait rien de mal. Mais n'oublie pas que ça se passe pas comme en France. خاصك تدوز بامي. هاي انا ندوخ فوق البشكليات ندوخ. هذه هي ديال الخدمه هي ديال الطوموبيل. همدرا كاين شي جديد؟ الدنيا هانيه عاية خاصنا نردوا البال هذيك البقره راه بالي بحال قرب وقتها. اييه راك شتيني درك عاد غادي. يلا شوفوا يلا. ما بانش حاجه لي؟ لا ما بانش لي. قولي مبروك. مبروك؟ تزاد عندنا عجيل. سي كوا؟ ان بتي فو بداك. شيري. شيري بابا؟ معلوم هذا غير الاول. اون بو الي لفوار دومان؟ سي تو فو. فو مافي بروميس. كوا؟ داسيستي دومان ميز انترينمون كوا؟ فو افي اوبليي؟ او لا لا. مالا نسيت. ارجع نديرو. دومان نمشي نشوفو العجيل، ابخي نمشي معاك. اوكي؟ يلا. ابراهيم؟ نعم. قرب باغي نقول لك شي كلام. انا الحجه الله يسمعنا خير. دير بحساب غدا بصح بكري باغي نرجع للدار. علاش؟ ياك ما طيرها لك شي حد. ما كاين اللي طيروا ليا، باغي نمشي نحل شويه الدار توحش الحباب ونبدل الحيط بحيط. واللي بغيتي الحجه ولكن بشرط. سيمانه ما تفوتيهاش. من هنا لتما يحل الله. واخا اللي بغيتي. يا ربي يلا يلا فين الجوع؟ مدام وي شكرا. علي اتابل حجة اتابل.
vous n'avez dit un bon chrono. Bonjour. Ça va? Oui, excellent. Elle est bien. Excellent. Merci. Bien, mon ami. Brahim? Voilà. Bonjour. ما تقوليش انت وبغات ناديه؟ انا بابين ناديه ورضوان. صافاش اخبار الحاجه؟ لاباس عليها، لقيتيها كانت عندنا في الدار وقضات عاد مشات. تسلم عليها بزاف وقول لها دابا ندوز عندها. وي شيري. تي لا كوني؟ وي انا ونورا كبرنا في حويه واحده ملي كنا صغار. الا بغيتي نقدروا نشربوا شي حاجه في الثلاجه. إيفلين نورا nous invite pour boire un petit thé ou un café. Ah bah ouais, ce serait bien. Ah ouais, ce serait bien. À tout à l'heure alors. Il y a le bonnet au vestiaire. Moi, la suite, c'est pas mon genre. Ah bon? Bah ouais. Chkoun! مرحبا ونهار كبير يا ولد. ايوا ايوا سمحي لي ما قلت لكش انا كنخمل. ويا الحاجه مالي انا براني. لي سمحي لي بنيتي. عرفتك اليوم عاد رجعتي من الفيرما. شكون قالها لي؟ يلا في نظرك شكون اللي غادي يكون قالها لي؟ شي برقاقه هادي. ما عمرني ما عرفت ابراهيم عنده تبارك الله بنته بهذيك التقاده. شكون؟ ناديه؟ ايه ناديه. انا هي الاستاذه ديالها. هكذاك. ايوا فاش عرفتها بنته؟ جا عندها التدريب كان هو مراته داك الغزال د ولدو تبارك الله. داك الشويطين كان توحشو يا بنيتي واخا جيت عندو غير هاد الصباح والله الا توحشتو. ايوا بنيتي كي دايره انت مع الوقت ومع الزمان؟ الحمد لله. وايب هادي كاين شي خبر على بنيتك؟ شحال هادي بيني وبين الحاجه بيناتنا غير التليفون. يا بنيتي لا سمح الزمان شكون كان يقول بلي ابراهيم غيدي غيرك وانت يدي غيره؟ شكون كان يقول فؤاد يدي ليا البنت وغربها عليا في المانيا؟ يديرها للغربه وما يجي منها. الدري مشى يقرا صدق جايب معاه مراه كبر منه وضرب كل شيء على الحيط. اي تا ان تريك افيك نورا؟ كومون سا ان تريك افيك نورا؟ اسكو تا يو كيلكو شوز افيك نورا؟ نون بوكوا؟ Non, je sais pas. T'as essayé de lui filer ton numéro de téléphone, en cachette. Mais je t'ai vu. Non, tu exagères. Non, c'est une amie d'enfance, c'est tout. C'est tout. Non, on devait se marier quand on était petit. Et, ah. Voilà, après je suis parti finir mes études et c'est là où je t'ai rencontré. C'est là mon destin. Alors, est-ce que vous Oui, il est bien. En Kalal, tu permets que j'emmène avec moi à la maison? Tu es un peu plus de mal. Tu es mal. Oui, je suis un peu plus de mal. Je suis un peu plus de mal. Nora, je suis un peu plus de mal. Je suis un peu plus de mal. Je suis un peu plus de mal. Je suis un peu De toute façon, كل 4 سنين ما نرجع بشي شهاده ودك ساعه نقدروا نحققوا كاع داكشي اللي كنحلموا به. هاد الكلام يا ما تتكال غير غادي تمشي وتنساه. بالعكس عمري ما غنساه. انا ماشي بحال الاخرين. انا كي حساب ليك. شيري ريبونس سيل تو بلي. Allô? Allô? Personne. Comment des personnes, Larbia? Il y a un.
واحد أو. ألو؟ صباح الخير السي براح. اش تكبكرتي اليوم مالك ياك لاباس؟ اش من بكرت؟ راه انت واقيلا صبحتي ناعس. وفين دقت وانا نعس؟ ياكل انا بغيت فايق الليل كامل مع هذيك البقره قلت الفجر عاد جاب الله التيسي. هي دابا ولو عندنا جوج عجيلات. مازال الخير جاي لقدام ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. زيد دير شي كاس ساعات. اييه زيد. بسم الله هذا الكاس ديالك انا ما نقولش عليه لا. يعني غنصاوبوه من دو جديد السي براح. وكان عيا عليهم في الدار باش يديروا بحالو ساعه والو. قولي يا علال، واش عمرك بغيتي؟ اش بغيت زعما؟ واش عمرك حبيتي؟ لا مالي ما نحبش، لا انا ماناش بنادم ولاش. ايوا شحال من مره؟ مره وحده صافي. صافي صافي يا سي ابراهيم. واش نقول له في اللي كيبغي مره وجوج؟ ما عرفت انا هادشي كيبان ليا بحال الفوتوكوبي ديال الحب. النسخه وحده مره وحده صافي، لا سي هي هي المره الوحده. زوينه عندك هاد الفوتوكوبي. الله يعطيك الصحه وصافي. Franchement, je crois que tu as fait une très bonne affaire. Bah oui. Le pick-up, c'est plus pratique pour l'affaire. Fait, bien sûr. Et concernant le crédit, des nouvelles? Je l'ai pas encore. Ah bon? Mais je viens juste de le demander. Hein. Écoute, si tu as besoin de quelque chose, je peux te dépanner. Non, ça va aller, merci. Pas tout de suite, en tout cas. D'accord. Qu'est-ce que tu fais? Tu sors? Oui, je vais aller chez le Hadja. Il a demandé est-ce que je passe la voir. Mais tu rentres tard? Peut-être. Allez, ciao. وشتي انا من عاود شتك شاهد فيه العافيه. هذيك الليله ما قدرتش نعس، كنت كنفكر في هذاك الشيء اللي فات، كنعاودو بحال شي فيلم لقطه بلقطه. هذاك الفيلم كل واحد كيشوفه بطريقته، وانا اللي خلصت عليه بروسي. نورا بركه، نسي اللي فات، احنا ولاد اليوم مولا. بقدر ما انا فرحانه بقدر ما انا خايفه. برك نفكروا في الاخرين، خلينا نفكروا شويه في راسنا. Cette nasse. Tu restes encore un peu? Non. T'as école demain. Allez, dépêche-toi, chérie. Papa va rentrer. Allez,
تفضلني بيبي. نمشي معكم بس. هكا. مسكين. عزيز عليا الله. أخي محتاجة حتى شي حاجة. تعيش. شاربة، ناعسة، بحال شي بكرة. شتو تقول عندي 59 عام. انا بغيتك تغني لي الناسي. واخا لا حتى وقت راه عظيم. الو شكون؟ إيفلين؟ ياك لاباس؟ لا قوي الشيطان مالو فين مشى؟ قلت لك ما جاش لعندي لهنا. ديزولي بقى فايخة؟ وي تخي بيان. باس اون بون سواري. وي تخي بون. تعشيت مع الحاجة دايوغ سلمات عليك. تفوت ما كول؟ بوكوا؟ جي ابلي تيتي با شيزال. لو تيليفون ايتي كوبي توت لا سواري. جو بو سافوار او تو ايتي؟ سافي؟ تو ا فيت اون انكيت؟ Eh ben, j'étais avec des amis. J'ai pas le droit. Écoute, d'abord, premièrement, je me suis inquiétée, d'accord? Et puis, si t'as besoin d'être avec tes amis, ben, t'as pas besoin de me mentir. Tu téléphones et puis voilà. C'est tout. S'il te plaît, Evelyne. S'il te plaît. Arrête de me traiter comme un enfant. القواعد فك سخنك معايش تيبا؟ لا تيبا ملاش لا حتى انا عاد كنفطر دوزتي لي مزيان لا بدا مشي ديال التنكاد قول ليا بقاش دابا نعاود نشوفك لا انا ما نقدرش الطوموبيل داتها ايفلين
نو وزعما تقدري ديريها نو ولا راك زعيمه واخا داكور يلا تدخل هذا سي ابراهيم واش كل صباح اليوم يا قدانا ولا انت؟ كتبدي السيف ديال البارح ولا؟ خليك بزينة هاك هاك مزيان خليت ندير الحاجة سير الله يعاونك وشو هذاك العلف راه حنا تزيرنا فيه خاصك تشوف كيدير لي اشكون هذا اللي مسبع لنا في الصباح؟ ها؟ نشوف واش عندك الذاكرة علال ولا لا هادي شتا طفلة ها؟ وشوف مزيان صباح خير صباح النور كبير هذا صافا صافا عقلي على هاد السيد صباح الخير سي علان صباح الخير عقلتيش عليا وابنيتي قولي لي كذب نكذب ما كذبوا على الله ما شوفوا كي شو هاد الضحكة تعرف اي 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 عرفت نورك اي واش كيداير لاباس كيداير مع الصحيح شخبار الدراري الحمد لله الحمد لله الدراري شحال هادي مع عما شتي وراك جاب من 16 عام هادي ما شفتي الوقت كيطير لا لا وسير سير قبل ما يطير عندنا الكاميو التعاوني ونوليو في الرايب يلا سير اجي الله يعاونك سي علان وبالنسبه للعلف غيكون هاني اش شي اللي كان خاص Nadia Oui. C'est qui ces gens? C'est tes copains de classe, quoi. Il y a un problème? Je te rappelle qu'on est au Maroc. Ton père serait pas content s'il voyait ça. On fait rien de mal, d'ailleurs. Grand-mère n'est même pas là. On dirait que t'as oublié ce qui s'est passé avec le directeur au lycée, hein? Écoute, maman. J'en ai marre de toutes ces histoires. S'il te plaît, ne sois pas comme lui. Tout le monde est passé par là. Demande à ton père. Il y en a marre, c'est une prison ici. فين هو؟ مشى اي مشى مع الحاج علي مشاو يشوفوا هذاك الشيء ديال العلف حيت ما بقاش عندنا
مش لاباس هنا؟ والحمد لله مدام، كل شيء واضح. ما كنتش كنتصور تكون عندك بنت بحال هكذا. كي جاتك؟ مزال الله يخليها لك. بغيتي نشوف؟ كتشبه عليك. دابا كبرات على هكا، توحشتها. لا تعمري ولا نلقاها دابا. شفتك بصح حوايجك، فين غادي هربان؟ خصني نمشي، تعطلت على ايفلين وما عرفتهاش شنو دارت في الكريدي. انت معايا ولا مع ايفلين؟ على سؤال، معلوم انا معاك، غادي نبقى معاك هادشي اللي فقط في عمري كله. يا غادي تعرض عليا شي عشية هاد الليلة؟ ولا خايف من الناس؟ فين تبغي نعشي؟ J'ai pas faim. Radouane, je t'ai dit à table, s'il te plaît. Ah, t'en parles de père? Bon, ben moi j'en ai marre. Le repas est servi pour ceux qui veulent manger. Voilà où. Putain, vous me faites tous chier. Brahim. Chaladi, on a qu'un snack. Mais même si tu veux qu'un snack, tu as dit que tu as dit في الاخر اللي قلت نتزوج بحال جميع العيالات فشلت، حتى بنتي بعيدة عليا بالاف كيلومترات، ودابا ما بقات عندي ثقه في حد. ولكن اليوم انا رجعت، واذا سمحت فيك داك النهار اليوم لا، وما غاديش نسمح لشي واحد اللي يفرق بيناتنا. ما نقدرش نثق بك. كل كل Nadia? Oui. T'as vu l'heure? Parle-moi fort, papa va nous entendre. Je t'ai dit de pas sortir sans sa permission. J'ai pas trouvé l'occasion de lui parler. Mais ça t'arrangeait bien. T'étais où? Dans une boum. T'en fais qu'à ta tête, hein? Ne rajoute pas, maman, toi aussi t'avais mon art de le passer. Je suis jamais sortie sans permission. Maman, me voilà revenue, qu'est-ce qui me manque? Mais moi, qu'est-ce qui me manque à moi? Hein? J'ai passé la nuit à broyer du noir, à tourner en rond! Vous voulez me rendre folle, toi et ton père, hein, c'est ça? Ça va où tu étais?
J'attends. J'ai passé la nuit avec des amis. Qu'est-ce qui te manque ici? On suit le plan que tu as élaboré toi-même pour cette famille. J'essaie de tout faire pour que ça marche. Qu'est-ce qu'il y a? Te suffit plus? Pourquoi tu réponds pas? T'as plus rien à me dire? Tout ce qu'on a construit pour cette famille est en train de s'écrouler, je peux rien faire. J'arrive même plus à contrôler les enfants. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? J'assumerai pas toute seule la responsabilité de cette famille. Est-ce que tu sais que Nadia est sortie jusqu'à 5 heures du matin et qu'elle a pas voulu aller au lycée? Quoi? T'as parfaitement entendu. Si ça continue comme ça, on pourra plus rien contrôler, Ibrahim! Bon, puis j'en ai marre. J'ai plus rien à foutre ici. Tu me fais chier, voilà! كل حال. ايه انت كي دايره؟ اش اخبارك؟ الحمد لله. كاين شي اخبار على بنيتك؟ ايوا الحاجه ما عندي عليها اخبار. توحشتها والله يلا. بصح كون صيفطت لي باه دوزت معايا هاد العطله. الله يربي الله. والله الا حرام عليه. والله الا حرام عليه هادشي اللي داير بك. وهذيك راه بنيتك وحقك فيها. واخا اشهر في العام تتحيدي وحشك منها. ايوا لا اله الا الله. انت الحاجه لاباس عليك؟ اش راه نقول لك راني ما بقيتش كنحس. راه خايف لين كتهنيني في التليفون. الا ما خفت نكذب هذاك الولد رجليه خرجوا الطريق وراه منوضه هو النصرانيه. راه ما كاين شك حتى انا ديما جاتش المدرسه ما عرفت مالها. اش تقولي؟ والله الا انت ستي شوشتيني بنتي. لا لا لا, لا. خاصني نمشي نشوف بعيني الا تكون واقع شي حاجه. والحاجه الوقت اللي بغيتي تمشي نديك ما كاين حتى شي مشكل. ربي يا بنيتي على الراس والعين. بغيت لك الرضا بنيتي وجمع شملك مع بنيتك حبيبتي. السلام عليكم. انا ويلي بحال لاباس. تليفون في نصاصه باللي الله يهديك. نورا ايفلين مرت ولدي. جو لا كوني سي البروفيسور دو ناديا. Alors, Nadia va bien? Un peu fatiguée, mais ça va. Merci. Nora, bint l'hajja, sahabti, Allah yarhamha. Yalla, tfadda. Yalla. Ana smahou liya, ghadi nmchi tahtalt. Nora, billati ya bniti, wid l'shaytan. Sala dak chouchou li kas datay. Ana khasni nmchi. Tra l'shaytan. Marra khra. لا ما فهم والو في هذا الشيء. شنو وقع بنيت؟ لا بروميير فوا ما زيد كي تي شي توا تي ترابل كون شتي تيليفوني با ما منتي. Il dort plus à la maison. Il rentre au petit matin. Cette nuit, il n'a pas dormi à la maison. Tu trouves ça normal, toi? Il n'y a pas d'action qui aime avec ses amis. Mais je ne crois pas. Je suis fatiguée. Mais mon ami, tiens, le mag. Il faut que tu lui parles, sinon je rentre en France avec mes enfants. Là! Voyez! Machine! حرج جملي دكو وهكا بنيتي
ما لقيتش قلت بحال هاد الهضره ما تقتليليش. واخا ولفت وليداتي وبدينا كنتفاهموا رد عليك. خرج الطرح بسلام وصافي. غير هنا السلام حاجه لاباس ما استسلام. هاد الطوموبيل ديال نورا ياك؟ ديال نورا يا. واش غدير هنا؟ رانا دويت مع ولد قلت ليه شوف هاك الشيء اللي فات ما بقاش تلبش فيه راه ما منو حتى فايده. ولدي مع من دويت ولدك راه سوق قاسم. وانتي ما بقاش صافي الحاج. وانتي وانتي صافي الحاج. وانتي كغندير هنا غندير خليني إفلين إفلين قولي لي اش كاين مزيان مزيان. هادشي لا توصلنا الولد لا الحجرة هادشي دابا بان هادشي اللي تلفك على خدمتك ولادك ياك وانتي سمحوا لي انا غدا مزروبه. الحاجة كنتي اللي قلتي لي نوصلك للدار ماشي لهنا لعندو. بلاش تهضر الحاجه انت كتعرفي شنو كان بيني وبين ابراهيم؟ كنا وكنتو ومزوجين في السماء الراجل سمح ديال مرتو وولادو وهادشي ما مزيان لا ليك ولا لينا. وهالعار هالعار لا ما خلي محبة امك بيناتنا. اسمع ابراهيم اش غادي نقول لك واخر مره كتسمع مني بحال هاد الكلام. نوره نهار سافرتي لاوروبا وخليتيها مرهونه ما كاين باس ياك. وايفلين ملي جيتي تتزوج بها ما دار لك حد السيف على عنقك ياك. وانا ما كنبغي اللي يظلم الوليات. ودابا ابراهيم نهضرك راهم شابوا ولادك كبروا وانا ما غادي نخليك تزرع ولادك في اوروبا سمعتيني. وهذه اخر كلمه كتسمع مني يا ابراهيم. ويطوال ويعجبك علال وصلني الدار. واش الحجر بقى ما كاين على التراكتور ولا وما التراكتور خلي الحجر. Maman, qu'est-ce qui se passe? Est-ce que tu vas comme ça? J'ai plus rien à faire ici. Maman, je suis désolée si je t'ai énervée ou je t'ai désobéie, je t'ai fait quelque chose. Maman, je suis vraiment... Tu n'as rien à voir, tu n'as rien à voir dans cette décision. Quelle décision? Je vous laisse la maison, faites ce que vous voulez. C'est qui nous? Toi, ton père, ta grand-mère, j'en peux plus. J'en crois pas à mes oreilles, maman, c'est toi qui dis ça. Je peux tout supporter. Sauf le mensonge, la trahison. Quelle trahison et quel mensonge? Maman, s'il te plaît, écoute-moi. Ton père me trompe. Non, impossible. Je les ai vus. Raconte-moi tout. Il te trompe avec qui? Avec ta prof. Nora? Oui, Nora. Non, attends, tu vas réfléchir, arrête. C'est tout réfléchi.
C'est peut-être mieux comme ça. Je t'en supplie, mon chéri. Laisse-moi partir. Mon bébé, je t'aime, je t'aime. Je t'aime, chérie, je t'aime. Je vais venir te chercher. Je t'aime, chérie. Tu m'entends? Moi, je t'aime aussi. Je te laisserai pas. Je te laisserai pas, chérie. Je vais revenir. S'il te plaît, pas réfléchir. Maman, s'il te plaît, arrête. Laisse-moi partir. Laisse-moi partir. Maman, s'il te plaît, maman. كيفاش مادا؟ سمعت بالي ستي الحاجة ومشات. مشات؟ ما قالتلكش فين مشات؟ لا. إيوا الدراري. رضوان في المدرسة، نادية سد عليها في بيتها. أش عرفتي أش غديري؟ غتعاودي ليا كل ما جرى، من نهار مشيت حتى اليوم، عفا بنيتي وما تنسي حتى حاجة. زيدي. Tiens, qu'est-ce qui se passe? Excuse-moi de t'avoir dérangé si tard. Mais non, mais assieds-toi. J'en peux plus, John. Faut que tu m'aides. Allez, raconte. Brahim a retrouvé une ancienne copine, Nora, c'est la prof de Nadia. Et tu crois que ça vaut la peine de tout plaquer pour ça? Bon, écoute, je t'ai appelé pour que tu m'aides à liquider l'affaire, mais rentrer en France avec mes enfants, d'accord? Écoute, je te cacherai pas que pour la ferme, ce sera relativement facile. Quant aux enfants, tu sais, on n'est pas en France, au Maroc, ici. Et alors? Ne brusque pas les choses. Prends le temps de réfléchir. Papa. Est-ce vrai que maman ne reviendra pas? Là où l'aider, elle va te rejoindre. Mais on a fini de marcher. Et papa? Oui. Pourquoi elle a emmené sa valise? Je ne sais pas. Pourquoi tu lui dis pas la vérité? Quelle vérité, Ntiaoud? Qu'elle t'a vu avec Nora. Je connais à Marra, ce qu'on veut dire, le Khawi. Elle t'a vu, elle me l'a dit. Ntiaoud, mais elle m'a dit que c'était la vérité de l'Khawi. Ce problème, j'ai réglé avec maman. Et ne change pas de sujet, je sais que tu sors avec elle. Smahi, Mziane. Akhir marra tdkhli fi l'omour li katkhsni ana w mamak. Katsmah? Comment ne pas m'en mêler? T'es un égoïste. Tu ne penses qu'à toi-même, papa. Ou smahti dab lbent? Kifash wlat katehdar? Wach hadi tabniya batk mouk? Frappe-moi si ça peut soulager, papa. Bonjour. Bonjour. Madame Yveline, s'il vous plaît. Allô, bonjour, madame Evelyne. Oui, monsieur Brahim, il vous attend ici à la réception. Merci. Deux, trois et quatre. La gauche. Un, deux, trois et quatre. Les jambes écartées. On va commencer par la droite toujours. Un, deux, trois.
3 et 4. 1, 2, 3 et 4. Tu te foules en place? Bonjour. Tu veux pas t'entraîner aujourd'hui? Non. Je peux savoir pourquoi? Parce que. Comment ça parce que? Une femme qui veut détruire ma famille ne peut pas être mon professeur. Ah bon? Écoute Nadia, reste en dehors de tout ça. Pense à ton avenir. Ah oui? Je te vois détruire ma famille, tu veux que je m'en mette pas? Non, franchement, c'est super. Ça te regarde pas. C'est à ton père de décider. Mais c'est toi qui l'a encouragé à renouer avec toi. C'est son problème à lui. Oui, c'est ça, son problème à lui. Faut qu'on mette les choses au point. On a une décision à prendre. Oui, je connais ta décision. Jean m'a tout raconté. Donc tu sais que je veux rentrer en France avec les enfants. Evelyne, s'il te plaît, pense à nos enfants, à Nadir et Ardouane. Ils sont très jeunes, ils rentrent avec moi. Evelyne, s'il te plaît. J'avais prévu tous les problèmes qu'on a rencontrés quand tu as décidé de rentrer au Maroc. Jusqu'à présent, tu avais toujours trouvé des solutions. Oui, mais parce que les problèmes qu'ils ont mal au temps. Le temps. Ah ouais, j'avais pas pensé à ça. Pourquoi tu m'as jamais parlé de ta relation avec Nora? C'est quoi? C'est ça, garde le silence. Comme d'habitude. De toute façon, je m'en fous. Je revends mes parts de la ferme. Non, Evelyne, je ne peux pas accepter. Pourquoi? C'est parce que tu voulais? Non. Quand je suis rentrée, c'est pour vivre ici, au Maroc, avec toi et avec nos enfants. Ah oui, mais moi? Quand j'ai décidé de te suivre jusqu'au Maroc, c'est pour que tu sois le père de mes enfants. Pas pour te voir te barrer avec... Mais s'il te plaît, c'est fini entre moi et elle. Donne-moi une chance. C'est trop tard. Evelyne, s'il te plaît. C'est trop tard. Donne-moi juste une chance. Tu sais ça, c'est les clés de la voiture pour accompagner les enfants à l'école jusqu'aux vacances. Ça, c'est checké pour payer le crédit. Va faire foutre. Evelyne. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. عافاك تخلي معاك طوموبيل. واخا لالا واخا. ولكن راه عندي لك واحد البرية. شكرا. Thank you.
اهلا استاذه نور، تفضلي. شهد المجيء، اخبار الخير؟ يلا اخبار الخير. شو اخبار التداري؟ شوفي راني عوال على تتويج الثانويه بشي ميداليه. سلامي دراهم في اتم الاستعداد. ما يكون غير الخير ان شاء الله. خير بخير. استاذ جيت باش نقدم طلب اعفاء ديالي من التدريب. نافيك من التدريب؟ شنو كنسمع الاستاذه نورا؟ بغيت نستغل هاد العطله باش نمشي نشوف بنتي في المانيا. La date déjà rapproche et j'ai décidé de reprendre les entraînements. Très bonne décision. Bravo. T'es la maman? Oui, elle était d'accord. Moi aussi, je suis désolée, papa. Allez, viens.